Cosas aquí en un nuevo vídeo y vamos a jugar un poquito al catch. Tengo estos 3 coches aquí, espero que os guste este vídeo y vamos a hacer unos combates de campeonato. Vale, este de aquí nos ha ganado. Para ganar tenemos que hacer 14, para defender tenemos que ganar 14 combates seguidos. Y os voy a enseñar más o menos cómo se juega. El juego es totalmente automático, no estoy tocando nada y que, aunque no lo parezca, es bastante divertido. Vale, este no sé si nos ganará, porque tiene un levantador de eso. Porque cuando acaba el tiempo, bueno, cuando pasan bastante tiempo, que se tiran esas cosas y que quien toque es el primero que muere. Vale, eso también hemos ganado. Este de aquí siempre me gana. Vale, este también le ganamos. Este de aquí también. Este de aquí también le ganamos. Este de aquí también le ganamos. Y hemos ganado 13. Para ascender directamente tenemos que ganar los 14 seguidos. Pero como no podemos ahora mismo, que da igual. Vamos a echarnos unos combates rápidos. Os voy enseñando los otros coches que tengo. Este de aquí va perfecto para ponernos detrás de algunos coches. Por ejemplo, este vemos que con el levantador este nos va a levantar. Entonces hacemos esto y le esquivamos. Lo malo es que si no se queda de pie, a veces sí que se queda de pie, que entonces morimos por el destructor ese. Pero muchas veces gano con ese vehículo, o por ejemplo esta vez. Me han dado unas cuantas piezas que vamos a ver si son mejores que estas que yo tengo. Me dieron cohetes que no sé si serán mejores que los que yo tengo. Bueno, ese de momento es mejor que este, porque también le da vida. ¿Veis aquí que pone 20% para cuerpos? A la izquierda. Pues que eso quiere decir que el cuerpo, que es el coche, que entonces tendrá un 20% más de vida. Vamos a probar este coche, pero este de aquí lo sé utilizar bastante poco, porque en muy pocas veces me sale bien el uso. Pero hay algunas veces que gano y por paliza, pero espera un momento. A lo mejor sí, en vez de ponerle... Estoy probando. En vez de ponerle eso, que si le ponemos esto... Ay, no, esto no. Eso de aquí, que a lo mejor es más útil. Bueno, claro, si le ponemos una rueda más. Vamos a ponerle una rueda pequeña para que no se desequilibre. Por ejemplo, esta de aquí. Bueno, aparte de que ahora tiene más vida. Ay, que... Ese coche está bastante bien. Me gustaría probarlo. Vale, creo que a este le ganamos. Porque tiene un láser, pero el láser lo malo que tiene es que tarda bastante en disparar. Así que lo podemos aprovechar para matarle antes. Por cierto, yo aquí tengo
Creo que tengo una caja. Vale. Con esto me dan recompensas. Las puedo elegir cualquiera de las dos. Por ejemplo, ahora mismo me gustaría un taladro. Por ejemplo. Tenemos para otro más. Así que vamos a abrir. Y a ver qué nos dejan elegir. Prefiero un arpón. Y a ver qué más nos dejan elegir. Me gustaría una pirámide. Entonces nos dan estos objetos. Nos queda poco para conseguir la siguiente. Que cuando consigues la número 3, que luego se reinicia. Y esto es para que los amigos... Esto de aquí, donde pone caja de referencia. Que si les mandas un link a tus amigos, que entonces te darán esa caja. Pone que necesito 2 amigos más, así que ya intentaré mandárselo a alguien. Bueno, a este también le ganamos. Vamos a conseguir una caja de estas, de las que... Bueno, ya me entendéis. Vale, hemos ganado pero por poco. Bueno, abrimos esta caja y vamos a dejar el vídeo por aquí. Es que no tengo... Ah, pues no tengo... Vale, uno más. Bueno, chicos, se me ha cortado por un problema de espacio. Pero vamos a abrir la caja y ya dejamos el vídeo. Porque me parecía un poco feo decir que iba a abrir la caja pero que no la abro al final. Vamos a coger el láser. Porque el láser tengo... está bien. Láseres fuertes no tengo. ¿Y aquí qué cogemos? ¿Motosierra o cuchilla? Yo diría que mejor una cuchilla. Porque en este coche que tenemos 2 cuchillas. Esta de aquí es muy buena porque aunque tenga muy poco daño, como lo veis aquí, pues 100% de vida para cuerpos que dan mucha más vida a esto. Y esto también que es un 10% más al cuerpo y que esto suma. Y más este que pone 10% para gadgets, que también le suma al propulsor este. También hay cajas de energía para sumarle energía y de vida para sumarle vida. Yo me las estoy guardando para cuando vaya más avanzado utilizarlas. Así que vamos a ver si encontramos la sierra, que es esta de aquí. Así que la vamos a cambiar por esta, porque nos sube un poquito el daño. Y también se pueden hacer apuestas, que eso no lo he dicho. Por ejemplo, si creemos que va a ganar este, podemos apostar a una pieza cualquiera. Por ejemplo, esta de aquí. La tengo que arrastrar aquí y también si ponemos una pieza legendaria, que no se puede. Porque lo que hacen las apuestas es que ponen un plus de bonificación. Están las apuestas de estas pequeñas, que son cada 5 minutos, y estas que son más grandes, que tardan más tiempo, pero que se pueden apostar 6 seguidas, o sea 3 seguidas, y te puedes sumar bastante más porcentaje. Y esta de aquí, que solo te puedes sumar 1, 2 o 3%, depende de las votaciones, y que si tú ganas, que te sumará el porcentaje de potencial oculto, y si pierdes, perderás la pieza.
Aunque la puedes recuperar con gemas. Mientras tanto vamos a echarnos un combatito más. Y vamos a ver si ganamos a este. Bueno, que sí que lo hemos ganado. Otro más, a ver si este también lo ganamos. Yo diría que sí que le ganamos. Vale, pues no le ganamos. Vamos. Vamos a echar otro más. Ay, no me he equivocado de coche. Bueno, da igual, igualmente le ganamos. Es que yo... El furtivo este que tengo, que nunca lo utilizo para los clásicos, porque los clásicos, lo veis aquí, que tienen como una forma que hacen que no pueda pegarles con el taladro. Y que claro, no es muy bueno así. Y por cierto, antes me habían dado un taladro que no sé si será mejor. Vale, aquí está. Sí que es mejor, pero no sé si compensa ganar un poquito de daño y perder mucha vida. Porque ¿cuánta vida perderíamos? Perderíamos mucho. Así que mejor no, aparte. El porcentaje este lo vamos subiendo con las apuestas y que entonces tendrá muchísima más vida. Bueno, vamos a mirar el resultado, a ver si hemos acertado. Y creo que sí que vamos a ganar. Entonces nos suman un porcentaje. Ahora nos ha salido el que yo quería. Porque lo que nos ha salido es que tiene un 1% más. Está en Roca. Y el Roca es el coche este que tenemos ahora. Así que nos vendrá genial. Bueno chicos, ya voy a dejar el vídeo por aquí. Espero que os haya gustado mucho. Y hasta otra.